Aprangsi KARDOM katukawe la Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilang ara doan fans tamme lapen nili fane katukawe ta nang chini putailo nili men laki avinasteron lapen non nang litum kilang bom labang ta Karbi Teach 2.0 YouTube channel lo lapen pinia bangke engsi kali hinido nili Karbi Anglong Voreng Awarsai mate labangke government nahin pen kali stami part time lapen private job pustami nang litum fan hini Voreng Awarsai putak si pini labangso video long nang than pachini ponikpo lapen nali tum jong sila son update kilong veri lapen kilang bom lang pole nali tum la Karbi Teach 2.0 YouTube channel mai kaching hon jong si thetan do pole nali tum labangso YouTube channel ma subscribe gon lapen ado hesta me belar jan theglohin dakanali tum ber ponik denon lalo polte jada sonne nili update long lo pole labangso YouTube channel long upload phidi asil labangso ka upload ho nali tum a video kachini da prang lapen kilang long da prang ya fon lasi pada devin pen ane tum subscribe ikon lapen thiak pen chithon pononang la hini Voreng Awarsai APHUTHAK lasi lang pononang Aprangsi Voreng Awarsai bangke nili la bangso APHUTHAK sin nang than pachini pon ikpon nang litum la bangso lo mate la bangso Voreng Awarsai APHUTHAK bange nang litum social media long stami thek long puta hailo lapen kachini tum ta du uta hai po stami ni libang puthot na litum phan inut bahini kachini ne mate ke thek long litum du ta hai lang meni pusini li labang so video puthot na litum phan na 1 pi iglo lapen aprangsi labang so Voreng Awarsai APHUTHAK le chithan pon lo nang lapen du thulang ako na litum video bang asap te skip igrno lang ik thorno na litum la video lang ik thorlo pul na litum chini ik pumon non next abang ke kopia Voreng Awarsai abang ne mo la abang ke nalitum theklong pon ekpo lapen nalitum jong sila son information nalitum kilong veri phan polote labang so YouTube channel ma subscribe igon lapen belar jan ta thekloin dakan nalitum ber pon ik denon tangten nili nang than pachini pon ekpo nalitum phan labang so lu elang pen lapen dak situation vacancies lo dak rongbong tisho English high school di samalo labang ke private school ne mate gov school ne labang nili ta puthek thelas private is tame asin nalitum dong sinot bahini claim doning tung do pulote nalitum name of the post nalitum dak a post mate vacancies ta dak theklong lo science fan BSc royal one nos do lapen mathematics fan BSc biochemistry dak one nos do nalitum labangso a post mate labangso Voreng Awarsai claiming tung polte nalitum claim tame lapen kai planning bang ke lapu hello the date of application received from 19 December pins dak receive ponpo lapen last date bang dak 23 an nalitum le screen along stami thek ponlong ikpo lapen date of interview bang da interview ke anponi bang dak 27 December 2022 lapen number 4 long bang no da nalitum dak thek ponlong lo lapen penaan details nalitum chining tung pulte la screen long ke thek ponlong number for more information pudui labang sodim nalitum contact pon igdena contact igdena kachini kapre ka son jangsi chini kang tung salary APHUTHAK lai sinanitum chini kang tung pulate labang sodim call ik pen nalitum arju igon lapen address bang anilita dak mention pon pedan manilita nang than bangel an tekret pojong se nalitum chini kang tung pulte nilipan WhatsApp long stame na homre gon nilin na hopen sta information and pola address ai hui bang APHUTHAK bang nilin nalitum phan nang than pon pachini ikpo nas nalitum ning hang abang pho bang phitum apply no science lapen mathematics pan dak sing si post to hinido kadoka wepen jong se claim doni ning hang atum bange prabjin pen nalitum jogdon igon lapen apply doni igon lapen non bang number 2 mate puthot kaprek Voreng Awarsai APHUTHAK ta dolang dang nili napik lang pon ikpon nalitum phan lapen nalitum la screen along thek ponlong pola solo stame nalitum thek ponlong potahilo nili stame difu boys la page pencil bang so alo bang nili stame ki andon la nalitum ta thek ponlong pomine difu boys along a page pen la sedakta la son now we are hearing for 20 delivery boys in difu town having two wheelers with valid documents la sedakta bang koi an delivery boys kenang sotlo bang koi aparmanda post doing hoido la se nalitum malong la bike two wheelers mate bike bang do nang pola pen RC la pen documents complete the documents kido abang phutum se la bang so delivery job along bang ke nalitum jogdon longi nalitum la pen address ban year ITI difu la pen dak set of x la pen Flipkart Misho la son hai hui
online na son pay ri pelo la ke online hormone na litum delivery dam nang po mate thon dam ik nang po jola bang suppose lo dak total dak 20 ando na litum da vacancies pa na litum lang pon ingol screen along sta me thek pon long ige lapen RC ta clear nang po lapen driving license ke do abang phutum nei na sening hang abang phu tumbang claim don tung pol te claim don me labang so din ta lapen dak ta lason tak taksi salary bang mention pon pe lapen ko so din ki jog nei ko so ne ki jog nei labang ta na litum details alam na litum aber ki pia number along na litum humrek de non dak number ke thom don na litum labang so number long call pen arjik de no jong se claim don vegi pulte jola hello ni lela thek pen sta la hini awar sai bang na litum aphan nangwan pi iglo la sining hang atum bang ke claim don ikon la pen jog don ikon na litum akka hello ta dam nang ne na ne Bangalore do Chennai do Tamil Nadu lai long ke dam mate nang litum jong si gari motor do lapen documents ta do pulte na litum lai a job long le na litum claim don iktame lapen jog don iktame lan chat la sila son information mate update kilong area phan tini ne pin pen kaching hon pen na litum labang so YouTube channel bang subscribe igon lapen belar jan da dui dakta na litum ber ikdenon lapen puthor nili government job aputhak stame ki mani phani li bor ipon po lapen nili update kilong teng ti Christmas date mate da bang so 25 December date te Karbi Anglong arlo Voreng Awarsai aput ta klang ikpo pusini li karjol nga si klang lo pulte na litum na bang so YouTube channel long si lang long ikpo tang ti pinya video long mang la anchol lo la sinali tum stami tumi thak mi kadu kawe la Karbi Teach 2.0 YouTube channel long subscriber do an na pen kilang ra do an pan stami nilihin pen kardom